Dumela ngithobela sanibonani ngoleni ibhotani lotshani abuhleng zidweshane ezidweshakazi kaNonkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashinyi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku andiyonto ngaphandle kwakho. Dlolo zinkulu thokozani makhosi amakhulu camagwini bayede bethunani. I'm back with yet another piece of wisdom. Yeah, you guys, today what I want us to talk about, ndifuna sithethe banye bena bayithanda into yami yokhumsha, ndinqwenela sincokole. I get a lot of questions from many of you. Athi umntu izinto zami zibambekile, ndaya kugogo bani wathi ngumakhulu kwicala lakulomama funeka ndimenzele iti okanye uyagodola. Makandiphi imali kaloku ndizomenzela leti, uthi ndiyithatha phi imali? like guys, manyaniso really, like you think you understand? Ngumdlalo lento, uyayiva. Athi umuntu unobizo ne uyathwasa, but inzima indlela yakho, you understand? Ngamahlande enyuka, uyayiva ke ngoku akho nto cute, uyayiva ke ngoku. But ke ngoku ude ube nomsindo kubantu bakokwenu aba bakunike ubizo into yoba hayi sana ndidiniwe nakuphahla mna ngoku, because abade bandibonisa indlela. Yeva, abade bandibonise negqirha nakakade kunini ndiphahla, uyayiva. You know into yoba sometimes emakhayeni, I wish if we could all understand le nto ndizayithetha. Ingathi kum ingehla nale misindo sinayo, ufike sine-depression nee-anxiety ngenxa yezinto zethu ezingahambiyo kakuhle, uxelelwe le nale kuthiwe ambokwenza into ethile uyenze, usikubuya unamashwa angaphaya kunala ubunawo ungekayenzi leti, uyayiva. It's all because asiziphi ithuba lokuba understanda aba bantu sihamba nabo, okanye aba bantu basidingayo nathi sibadingayo. Actually we need each other. Siyabadinga in as much as besidinga. Mna I'm in a better position, ne, alive, andikafuni ukufa, so ngcono uba ndisebenzise ngoku ndiphilayo. I don't mind ukuthi ndithunywe ndenze. Mna ndinguthuma mna nasekhaya yaziwa mna uba ndivuke nethongo mna ndaliqonda eli thongo into yoba lithetha ukuthini, andilibazisi mna baba. Ndiye ndibeke ideyithi for into yoba indityhale laa deyithi, into yoba ndisebenzele into yoba ze ingakulingi ifike laa deyithi ndingaphumeleli ukwenza lo mcimbi ndiwuboniswe emathongweni. Because I understand into yoba ndim okhoyo ngoku, ezinye izinto abazidingayo need to be done in the physical plane, you understand, where we are, not in the plane where they are. Not kweli lizwe bakulo, ezinye izinto azikwazi ukwenzeka phaa, kufuneka zenzeke apha. Now they can't come back bazozenza ngokwabo, ezo zinto kufuneka zenziwe sithi. Imithonyama yethu, le nto amazulu athi ngumsamo, thina ngumthonyama kuthi maXhosa umzekelo. Imithonyama yethu sithi abakwazi ukuyilungisa thina abantu baphilayo. Ndiyayiqonda uba ndikavakali, ndiyayifuna uyicacisa ukuze sivane kuzophela umsindo, because ninomsindo nilwile. Like people are angry at their ancestors, like angry into yoba how dare afune inkomo kuma engazange ashiye nedem. Yayibona i-anger people. And now unfortunately I won't lie, asinayo treatment ye-anger, thina asina-psychologist ngokwesintu. Mamela, when our ancestors are unappeased, xa singabasondezi, xa singabazileli umzekelo, singabangeni singaphakathi,
singayilandi imimoya yabo, singayivasi ingozi. Yaziva ezinto ndizibalayo, and many other things. Yayiva those ancestors bahlala besebumnyameni. We can't access them, they can't access us. Ii-messages ezisuka kubo zizawuza, uyayibona la TV yayihlihliza, yabona kusekho TV1 no TV2 no TV3 ithi yayiva wayithi twi balekwe yi-signal. Iba njalo i-communication between thina nabantu abadala. Xa utatakho ungamkhaphanga awambuyisa, apha khoyo akanalungelo lothetha, akanalungelo lohlomla, akanalungelo lokukhusela wena. Mhlambi notatakhe zange naye akhatshwe, zange abuyiswe. Mhlambi nokhokho wakho zange akhatshwe, zange abuyiswe. Ayizozinyanya ezo. Basezizithutha, basavalekile, bafana neempumputhela. Ngaba kuhanjwa kuyo emangcwabeni, umzekelo, bathwebuleke, basetyenziswe yile mizi ngezinyanga ngeenyanga, basebenzisa rongo bebafaka emaselweni, because wena uthathe ithuba umsebenzi umntu wakokwenu waze wenza isiporho komnye umzi. Xa umdinga ukuba azophendula imibuzo onayo, uzakuphendule phi ngoba usesiselweni somewhere eMozambique? Yayiva luxanduva lwethu ukuzilela abazali bethu. Xa ndisithi abazali bethu andithethi utata okuzalayo qha. Kaloku utata, ityala elishiywe ngutatakho lityala lakho. Ityala elishiywe ngutamkhulu wakho engasekho utatakho lityala lakho wena ukhoyo. For as long as singawalungisi la matyala, sizawuhlala sidinga. Ufumanise into yoba abantwana bakho, you gave them access to, equal things, like equal opportunities. Went to the private schools, bonke bafunde, you understand? Best education, ubatreata ngokufanayo. But kubekho lo unengqinamba ezingapha kokuqonda yena yedwa. Akho nto angayenzanga umntana esikolweni excelled, waye tertiary excelled, but akaqesheki. Seqeshekile, nothing further than internship. Okanye akonyuselwa apha emsebenzini. Simply because uyabona njengoba ndingumkhonjwa. Ekhaya sinqula amakhonjwa. But each one of us unesithunywa sakhe kweli khaya kwezinyanya zamakhonjwa. Mhlambe sami isithunywa ngukhokhokazi ongazange azilelwe. Ungaphandle. Akakwazi undihoya ngoba akho mntu utya naye esithebeni, akuthethwa naye, akathunywa nothunywa. Because akakazilenzelwa isiko loba abe selungelweni lokunikezela ngakufunjathisiweyo. When we are created or when we are conceived, that is when we enter into a contract with our master guides. Most of the times being our ancestors, our next of kin. Kuthiwa hamba olungisa into ethile, uyakwazi na, uzawuvuma na? Uvuma uthi hayi ndingayilungisa. Xa bakuthuma bekulungiselela into yoba bakupartnerisha nesinyanya esithile. Yeva, uyawuncediswa ngubani ke? But if ubani apha kokwenu khangalungiselelwe, wena ufana ne-rugby player ebaleka yodwa ebaleni. Yeva, utheklishwa ngapha nangapha, akho mntu ukwazi ukukukhusela. Uyayiva ke ho? Andazi noba uyavakala nale nto ndiyiteketayo bethunana. Let us take care of our own so that bezokwazi usihoya. Before unikwe izinto uzidingayo, nawe qala ubenzele. Ngu-ina etha ndenzele ndizakwenzela. Nje kanjalo. Till the next one, sharp.